Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Gamepower'ın Ogre RGB modelini inceleyeceğiz. Bunun yanı sıra kutu açılımını yapacağız ve uzun kullanım sonucunda ki deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Uzun süredir beklediğimiz, hatta çekilişi neredeyse 2 ay önce yaptığımız, çekiliş diyorum pardon, oylamasını 2 ay önce yaptığımız Gamepower Ogre klavyemiz burada. En sonunda bunu inceleme fırsatım oldu. Bugün tatil günüm. Bugün staja gitmedim. Ben de onun yerine bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenilir, sevilir. Bu benim ilk inceleme videom olacak. Hep bunu yapmayı ummuştum, dilemiştim. İnşallah güzel dönütler alırım sizlerden, güzel yorumlar alırım. Ama öncelikle belirteyim, eksiklerim ya da yanlışlarımı görürseniz ya da eklemem gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorsanız bana kesinlikle bunları yorumlarda belirtiniz. Şimdi kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Kutu gördüğünüz üzere üzerinde Ogre RGB Mechanic Gaming Keyboard yazıyor. Yani mekanik oyuncu klavyesi adı üstünden. RGB desteği var. Turkish Q olarak geçiyor. Kutusu biraz zedelenmiş. Sakladım ama bu kadar oldu arkadaşlar. Elimden bu kadar geldi. Kutumuzu açıyoruz. Bunların hepsini bir daha kendim paketledim. Böyle bir kılıfın içerisinde klavyemiz mevcut. Klavyemizi hemen çıkaralım. Arkadaşlar bunu fırlat kenara. Gördüğünüz üzere arkadaşlar klavyemiz burada. Hemen kutumuzda bulunan diğer içeriklere bakalım. Bunu kenara koyduk. Bir adet bilek desteğimiz var. Sonrasında 3 adet Gamepower sticker'ımız var. Sonra Gamepower'ın bize göndermiş olduğu Only for Gamers yazılı bir kağıt parçası, arkasında da kısa yollar nelerdir onlardan bahsetmiş tek tek. Bunların fotoğrafını da koymayı unutmazsam ekleyeceğim. Onun yanında garanti belgesi vesaire vesaire vesaire. Bir tane de bize böyle yuvarlak bir parça veriyor. Bu parça da bizim ne işimize yarıyor? Klavyenin tuşlarını söküp temizlememizde kolaylık sağlıyor. Kutu içerisinde başka hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere boş. Bitti, bu kadardı. Bu arkadaşları hemen kenara alalım. Klavyemize dönmeden önce bu stickerlara bakalım. Bu stickerlar aslında güzel. Kullanılır. Niye kullanılmasın? Ama benim pek bir sticker alışkanlığım yok. Biraz da sertler. Olur da bir gün sticker alışkanlığım olursa bunları elbet kullanırım. İlla ki aranızda sticker seven vardır. Güzel mi? Gayet güzel stickerlar olduğunu düşünüyorum. Bunu da hemen kenara fırlatalım. Hop. Bir adet de bilek desteğimiz var. Tamamen suni deriden oluşuyor arkadaşlar. Gayet rahat. İlk zamanlarda bunu kullanıyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Takmalı değil. Klavyeyi birleştiriyorsunuz. Hemen göstereyim size. Klavyeyi böyle koyuyorsunuz. Bunu da böyle koyduğunuz zaman artık bilek destekli bir klavyeniz oluyor. Takmalı olmamasının iyi yanı şu. Bunu isterseniz böyle çeker kullanırsınız. İsterseniz şöyle koyarsınız. Artık nasıl rahat ediyorsanız öyle koyarsınız. Ama ben laptoptan süre gelen zamandan beridir bilek desteği kullanmadığım için böyle bir alışkanlığım yok. Alırken bilek desteğine dikkat etmiştim ama kullanmaya geldiği zaman bilek desteği 1-2 olsun hadi 5 kere kullanmışımdır. Özellikle CSGO, Valorant gibi oyunlar oynarken pek rahatsız ediyor beni ama başka türlü strateji oyunları olsun veyahut başka tarz simülasyon oyunları olsun, o tür şeylerde kullanmanız bileğinizin rahatlığı açısından gayet iyi oluyor. Klavyeyi ileri alırsınız, bunu buraya alırsınız ve güzelce kullanırsınız. Klavyemizin tek bir kademesi bulunuyor. Hemen ayaklarına kaldırıyoruz. Yüksekliğimiz bu kadar oluyor. Yeterli mi? Gayet yeterli. Yani ne kadar yüksek olabilir ki bir klavye daha başka? Ben beğendim. Kablosu dersek yaklaşık 1 metre uzunluğunda, belki daha uzundur, belki daha kısadır. Ona hiç bakmadım açıkçası. Örgülü bir kablomuz var. Ucu da altın uçlu denilen, yani hep de altın uçlu olur zaten. Öyle bir USB'miz var. USB'de temassızlık hiçbir zaman olmadı. Gayet memnunum.
Klavyeden genel olarak memnunum. Kutu açılışını yaptık zaten. Ufak da bir incelemesini yapalım. Klavyemizin temel özelliklerini ben size hızlı söyleyeyim. Klavyemiz USB 3.0, 2.0, 2.1, 3.1 gibi şeyleri destekliyor. Aynı zamanda sökülebilir bir tuş yapısına sahip. Bunu birazdan göstereceğim sizlere. Mekanik, Blue Switch, RGB desteği var. Bunun yanı sıra da yazılım desteği var ve bu yazılım sayesinde de RGB modlar ayarlanabilmekte. Klavye sesli mi? Evet sesli. Niye sesli? Çünkü Blue Switch bir klavye, mavi switch. Mavi switch'in iyi yanı var mıdır bilmem ama çoğu insanın da düşündüğü üzere kötü yanı fazla ses yapmasıdır. Sesi sevenler Blue switch tercih edebilir. Mesela klavyesi benim için gayet iyi. Gördüğünüz üzere bayağı sağlam bir ses çıkarıyor kendisi. Ama ses sevmeyenler için tavsiye etmem. Onun yerine kırmızı switch'ini tavsiye ederim. Ama gayet de güzel ses çıkarışını, şu ses sevilmez mi? Yay sesi deseniz az bir şey yay sesi geliyor ama ve lakin o kadar da rahatsız edici düzeyde değil. Dediğim üzere yazılım desteği sitesinde mevcut. Farklı yaklaşık 10-12 adet yalan olmasın. Ona da bakacağız bilgisayarda zaten. O kadar bir modu var. Bu modlar gayet güzel modlar arkadaşlar. Ben haz ettim, sevdim. Klavyeyi de sevdim. 1 ms tepkime süresi var. Bu yazılım üzerinden ayarlanabiliyor. 4 farklı kademede hertzleri var. Zaten hepsine bakacağız dediğim gibi. Bilgisayarda da. Başka dersek ne var? Başka bir şey yok yani. Bir klavye. Bu kadar. Ne kadar olabilir ki daha fazla? Hani içini açabilsem derim size şunlar var. Öncelikle tuşlar çıkıyor bu aparat sayesinde. Bu aparat zaten kutusundan da çıkıyor. Hemen bir tane tuşunu çıkaralım. Çıkardım. Daha yeni temizledim klavyeyi. Daha yeni taktım tuşlara. Çıkardım arkadaşlar şimdi. Gelir misin? Heh, teşekkür ederim. Tuşlarımızı çıkardım. Gördüğünüz üzere burada Outemu marka Blue switchler mevcut. Bu switchler aslında bunun klavyenin cinsini belirleyecek olan switchler. Bilmiyorum sesi geliyor mu ama tuş olmadığı zaman pek de fazla ses çıkarmıyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar onu da gösterdim sizlere. Klavyenin başka neyi var deseniz başka bir şeyi yok. O zaman ben size şeylerden bahsedeyim hemen. Klavyede yaklaşık bir Şubat ayından beri kullanıyorum. Nereden baksanız bir 6 ay olmuş. 6 ay boyunca edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşayım dostlar. Klavyede temel olarak bir sıkıntı yaşamadım ben. Ama yaşayanlar var mı? Elbet var. Kronik sıkıntısı olduğunu söyleyenler var. W tuşu mesela bir yerden sonra artık işlevini yitiriyormuş. O yüzden garantiyi ziyaret etmeniz gerekebiliyormuş. Ben şu an 6 aylık süreçte bunu yaşamadım. Belki de bana denk gelen ürün böyle bir sıkıntı göstermedi ama benim arkadaşımda da bu klavyenin aynısı var. Onu da gösterdi. O garantiye yolladı. Switch falan filan değişmiş denilene göre. Başka ne diyeyim size? Eliniz hafif terliyorsa uzun kullanımda klavye üzerinde bir takım lekeler bırakıyor. Bu benim eski klavyemde de oluyordu. Eski klavyem Rampage'de onda da oluyordu. Hafif lekeler kalıyor. Bu bir problem değil. Yazılar zaten lazerle olduğu için silinme gibi bir şansları yok. Hani denedim bir ara hatta parmağımla da kazıdım. Üzerindeki yazılar silinmez. Sadece bu F tuşlarındaki kısa yollar hani F'le beraber kullanılan kombinasyonlar silinebilir. Onlar çünkü baskı. Tepkime süresi gayet iyi. Başka bir problem olmadı. Oyunlarda tam istediğim performansımı alabildim. Tuşlarında gevşeme olmadı ya da işlememe durumu olmadı. Basılı tuttum bıraktım fırlamadı. Bazı klavyelerde böyle basılı tutup bırakınca fırlama noktasına geliyor artık switchler gevşediği için. Bunda 6 aylık bir süreçte böyle bir şey yaşamadım. İsterseniz bunu bir 6 ay sonra komple bir senelik incelemesini çekerim. O zamanki halini görürüz. Şu anki halini zaten hep beraber gördük. Kutusunu da gördünüz. Bir problemi var mı derseniz arkadaşlar yok. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Ben bu klavyeyi 300 lira civarından almışım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 300 lira civarından aldım. Size linkini de bırakacağım. En uygun bulduğum yerden
tarihli linkini bırakacağım arkadaşlar. Siz de eğer almak isterseniz alırsınız. Birkaç incelemesine daha bakabilirsiniz tabii ki de. Başka size klavye hakkında nelerden bahsedebilirim? Bilmiyorum. Merak ettiğiniz sorular olursa bana bunları mutlaka iletin. Benim söylemeyi unuttuğum, cevaplamayı unuttuğum şeyler de olabilir. Çünkü şu an doğaçlama ilerliyorum. Herhangi bir çalışmada bulunmadım. Klavyeden bahsedeceklerimiz bu kadar. Şimdi bilgisayara geçelim ve bilgisayarda programını inceleyelim. Ses bakalım ne kadar geliyor, mikrofon algılıyor mu sesini? Belki bir de oyun oynar mıyız bilmiyorum, kesin bir söz vermeyeyim size. Ama yazılımını kesin olarak inceleyeceğiz dostlar. Ve internetten de fiyatlarına bakarız. Hemen bilgisayara geçelim. Evet dostlar, dediğim gibi bilgisayar aşamasına şimdi geçtik. Size GamePower Ogre RGB'nin yazılımını gösteriyorum. Sitesine giriyoruz dostlar. Sitesinden indirdikten sonra isterseniz açıklama yanında linkini bırakırım. İndirdikten sonra bu uygulamaya giriyoruz. Uygulamaya girdiğimizde önümüzde 3 farklı profil var. 3 farklı profil oluşturabiliyoruz. Bunlar değiştiriyor bizim şeylerimizi. Kullandığımız. Makro olayı var. Ben makro atamayı bilmiyorum. Hiç ihtiyacım da olmadı. Bazı oyunlarda ban sebebi de olabiliyor. O yüzden makro atamadım. Burada bahsettiğim yenileme hızları var. 125 Hz, 250 Hz, 500 Hz ve 1000 Hz. 1000 Hz 1 ms oluyor zaten. Burada çeşitli çeşitli animasyonlarımız var. Burada gösteriyor mevcut animasyonları. Go with the stream dediğimiz zaman soldan sağa dalgalı olabilir ya da sağdan sola. Aynı şekilde buradan color da ayarlanabiliyor. Hangi rengin dalga yapacağı. İsterseniz bunu rengarenk de yapabiliyorsunuz. Hızı ayarlanabiliyor. Parlaklığı ayarlanabiliyor. İsterseniz komple kapatabiliyorsunuz. Bulut efekti var. Gördüğünüz gibi bu da dalgalı bir şekilde ilerliyor. Beyaz yaparsanız beyaz hafif hafif geçiyor klavyenizden. Burada gördüğünüz için ben göstermiyorum ayrı olarak. Winning Pads var. Dolanıyor böyle klavyeyi komple. Colorful yaptık mı daha iyi anlaşılır. Sonra The Trial of Light var. Gördüğünüz üzere bu da farklı bir animasyon. Burada çeşit çeşit yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19 farklı animasyon var. Ben 10-12 demiştim. Yanlış hatırlıyormuşum. Coastal var. Snow Winter Jasmine var. Ben şey kullanıyorum şu an. Yanlış hatırlamıyorsam. Flowers Blowing rengarenk değişiyor sürekli. Gördüğünüz üzere böyle bir klavye arkadaşlar. Yazılımı da gayet iyi, basit bir kullanımı var. Çok hoşuma giden bir özellik. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eksiklerimi, yanlışlarımı veyahut eklemem gerekenleri bana yorumlarda bildirin. Çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve fiyat performans günler diliyorum.